Ассаламу алейкум. Сираттагы дәресебез Шейх Абдуразак ибн Абдул-Мухсин аль-Бадр дигән галимнең китабын укыйбыз. Артабан 18нче биттә торып калгайнык. Thumma min al-umuri al-muhimmati allati yanbaghi أن نستقبل بها شهر رمضان المبارك أن نستقبله بتوبة نصوح. Шулай ук ошо айда мөһим эшләрнең береһе. Без әйттек бит инде, был айды без төрле эшләр менән, төрле хистәр, тойгылар, һүзләр менән каршы алырга тиешбез. Шулай ук мөһим нәмәләрнең береһе был айды каршы алганда таза, саф тәүбә менән каршы алу. Тәүбә насух. Насух ул таптаза дигән мәгънәле ибет. Таптаза тәүбә менән без каршы алырга тиешбез ошо айды. Мин кулли зәнб ва хати'a төрле гөнаһтардан, хаталардан без тәүбә кылырга тиешбез. Ва куллуна хатта. Без бөтәбез дә хаталанусан ди. Ва ла будда ан якуна قد بدر منا تقصير وإسراف وإضاعة وتفريط وإخلال ببعض الأمور. Һәм һәр беребез әлбиттә ниндидер яңлышлык эшләгән. Тaqsir ул кардәшләр менә бында кулланылган һүз ниндидер эште насар эшләү. Күп етешсезлектәр менән эшләү. Һәр беребездә булган әлбиттә. Исраф дигән нәмә булган һәр беребездә. Ва ида'a зая дигән һүзне беләгез. Югалту, нимәнелер югалту. Вакытты югалтабыз, мөмкинлекте югалтабыз, намазларыбызны югалтабыз. Мәсәлән, йоклап калабыз бит. Тафрит шулай ук теге ниндидер эште насар эшләү. Ва ихлал русса әйткәндә нарушение теге ябыл нәмәне бозу. Ниндидер эшләрне бозабыз бит инде ибет. Ва кад джаа фил хадис ани нәби саллаллаху алейхи ва саллям аннаху قال Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям сахих көсле бер хадисендә әйткән: "Куллу бани адама хатта." Һәр Адәм улы хаталанусан. Ягъни һәр бер кешелә хаталар була. Бөтәбездә. Ва хайрул хаттаина тәввабун. Хаталанучыларның иң яхшылары тәүбә кылучылар дигән. Ибет. Бу билдәле хадис ишеткәнегездер бөтәгез. Фабну адама ла будда лаху мин ал-хата ва тaqsir. Адәм балаһы ул һәр вакыт ниндидер хата һәм етешсезлектәр кыла. Ләкин хайрал хаттаина тәввабун. Иң изге хаталанучылар ул тәүбә кылучылар. Ва шахру рамадан маусимун азим лит-тәүбати иля Аллах. Рамадан айы ана шул тәүбә өчен иң бөек маусим, иң яхшы форсат вакыт. Ва кам мин унасин кану мусрифина фи амрихим мудаййина ли таати раббихим муқбилина аля умурин кафиратин من المنكرات لكن لما دخل عليهم هذا الشهر العظيم تحركت نفوسهم للخير. Күп кешеләр үзләренең эшләрендә ниндидер исраф, насарлыктар кылдылар. Итагать эшләрен югалтылар, ниндидер насар эшләр менән булыштылар бит. Мункарат, ягъни тыелган нәмәләр менән булыштылар. Ләкин Рамадан айы килүе менән уларның йөрәкләре, нәфестәре кыбырлай башланы изгелек кылырга ибет. Bundan әзрәк хәрфи буквальный тәрҗемә булды инде. Ва ахассу би аһамияти таа. Һәм улар тоеп калды итагатьтең аһамиятен вал иқбал аля Аллах. Һәм Аллаһ Таалага карай ынтылуның аһамиятен ва ваҗаду фи кулубихим ан-надам. Һәм йөрәкләрендә аяныс тойгыһын хис иттеләр ди. Рамадан айы етү менән аля тафрит фи таатилла. Аллаһ Тәгаләгә итагатьтә улар ошо етешсезлектәр кылуына аянып, кайгырып, Рамадан айында тәүбәгә килделәр. Фатабу иля Аллах. Тәүбәгә килделәр. Тәүбәтан насухан, изге тәүбә менән тиебет. Кам мин унасин хасалат мин هم التوبة النصوح في هذا الشهر العظيم ولم يعودوا بعدها إلى ما كانوا عليه في سالف أوقاتهم من عصيان وتفريط. Күпме кешеләр ошолай изге тәүбә кылгандан һуң ошо айда башкаса үзләренең
элекке насар эштәренә кире кайтманылар. Ысынлап та Рамадан айында бит инде күп кеше, әлхәмдүлилләһ, мәсәлән, намазга керешеп китә, намазын башлай да башка ташламай, тәмәкенәнме унда баш тарта, мәсәлән, эсеп йөргән булһа, эскеһен ташлап, мына нәкъ Рамадан айынан һуң төҙәлеп китәләр бит инде бит кешеләр. وإذا كان المفرط المضيع المقصر لم تتحرك نفسه للتوبة إلى الله تبارك وتعالى في مثل هذا الموسم فمتى تتحرك نفسه. Әгәр ана шундый эштәрен югалтыусы, етешһеҙлектәр кылыусы кешенең, гөнаһкар кешенең нәфсе кыбырлап китмәһә, тәүбә итергә, ошо айда тагын ҡасан ул быны эшләр икән дип һорай. Был һорау булды ул, ҡәрҙәштәр, китапта мин һеҙгә әйттем. Бынан алда теге я был һөйләмдәр, хатта айырым хәдистәр, абзастар әгәр ҡабатлана икән, аптырамағыҙ. Ысынлап та был шундай вағаздың стиле, ғәрәпсә шундай фазиләт тураһында китаптарҙың стиле. Сөнки ҡайһы бер кеше бәлки бынан алдағы дәрестәрҙе тыңламай, ошо ғына дәресте тыңлай да, нимәлер ишетеп ҡала, бәлки ошо дәрес кенә уға еттер. وإذا لم تهتز مشاعره في مثل هذا الوقت فمتى تهتز. Әгәр уның тойғылары Рамадан айында һелкенмәһә, тәһтәз һелкенмәһә, тағы ҡасан һелкенер икән? Ысынлап та шундай көслө һүҙҙәр ҡулланылған инде. فشهر رمضان موسم كبير من مواسم التوبة إلى الله. Рамадан айы тәүбә өсөн иң бөйөк мәүсимдәрҙең, ваҡыттарҙың береһе. فلنستقبله بتوبة نصوح من كل ذنب وخطيئة. Шуға уны Рамадан айын изге тәүбә менән, төрлө гонаһтарҙан, хаталарҙан ваз кисеү менән ҡаршы алайыҡ. والله جل وعلا لا يقبل التوبة من عباده إلا إذا كانت نصوحا. Алла Тәғәлә тәүбәне ҡабул итмәй, илля ки, тик шул осраҡта, әгәр ул изге, саф булһа һеҙҙең тәүбәгеҙ. والتوبة النصوح لابد أن يتوفر فيها شروط ثلاثة. Ысын тәүбә, саф, изге тәүбәлә 3 шарт булырға тейеш. Быны беҙ әлбиттә күп тапҡыр аңлаттыҡ, ләкин уҡыйыҡ. الندم على فعل الذنوب. Гонаһтар ҡылыуға ҡылдым тип ҡайғырыу, был беренсе шарт. والعزم على عدم العودة إليها. Башҡа кире ошо гонаһтарға ҡайтмайым тип көслө ғәзимәт, яғни көслө ниәт, решительность русса, башҡа ҡайтмайым, мына гонаһтарҙы ташланым, башҡа ҡайтмайым тип көслө теләк булырға тейеш. والإقلاع عنها تماما. Һәм был гонаһын тулыһынса туҡтатыу, ташлау. Мына ошо 3 шарт. فبهذه الشروط الثلاثة يقبل الله تعالى توبة العبد إذا تاب. Әгәр кеше ысынлап та ошо 3 шартты ҡылып тәүбәгә ҡайта икән, гонаһын ташлай, һәм أن يقلع عن الذنب تماما, тулыһынса гонаһынан баш тарта, وأن يعزم في قلبه وقرارة نفسه ألا يعود إليه أبدا. Йөрәгендә, күңелендә башҡа гонаһҡа кире ҡайтмайым тип ныҡ итеп үҙенә һүҙ бирә икән. وأن يندم ندما شديدا على وقوعه في الذنوب. Һәм ныҡ ҡайғырһа, ошо гонаһтарҙы ҡылдым тип, Алла Тәғәлә бындай тәүбәне ҡабул итә. فإذا حصلت منه التوبة بهذه الشروط قبلت توبته. Әгәр ошо шарттарҙы үтәгән булһа, уның тәүбәһе ҡабул була. ويضيف أهل العلم إلى هذه الشروط الثلاثة شرطا رابعا. Ғалимдар ошо 3 шартҡа тағы бер шарт өҫтәй, 4-нсе шарт. إذا كان الذنب يتعلق بحقوق الآدميين. Әгәр был гонаһ кешеләрҙең хаҡы менән бәйле булһа, كأن يكون أخذ منهم مالا أو تعدى على أحد منهم على حق من حقوقهم. Яты ниндәйҙер кешегә ҡарата берәй яуызлыҡ ҡылһа, уның хаҡын тартып алған булһа, أو نحو ذلك, шуға оҡшаш нәмәләр булһа, فيشترط في حق
Мен кәне кәзәлика шартун рабия. Мана был осракта тагы 4нче шарт өстәлә, кардәшләр. 3 шартты әйттек, әгәр исегездә калмаһа тагы әйләндереп тыңлагыз, дигән. 4нче шарт, әгәр кешеләрнең хакына кергән булһа, хуа ан юидал хакка иля әһлихи. Ул ошо хакты кешегә кире кайтарырга тиеш. Мәсәлән, нимәлер урлаган икән, ошо урланган әйберен кире кешеләрне, хуҗаларына апарып бирергә тиеш. Әу ятахаллалахум минху. Я мәсәлән, кешеләр уга гафу итһен, хәләл, хакыңды хәләл кыл. Төректәр ундай һүзне куллана, ул бит хакыны хәләл ит дип, хакыңды хәләл ит дип, унан һорарга тиеш. Ваффаканаллаху аҗмаин литтаубатин насух. Алла Тәала бетәвәзеллә изге тәүбәгә юнәлтһен. Бөтә хаталардан һәм гөнаһтардан. 20нче бит тамам.